ကျေးဇူးတော်ရှင်အက္ကမဟာပန္တိတမဂုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီး၏ကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်ညံတော်တကူအမြဲတာဝရဥဒိမ္မာတာပြီဆရာတော်ဘုရားကြီးမှပိဋကတ်သုံးပုံကိုမွေနောက်ချောက်ချအနှစ်သားတို့ပြီးခန္ဓာညာရောက်သဘောပေါက်ပါသည်ခြင်းမှာဘုရားအာဘောကြဆုံးမဟောကြသွားတော်မူတဲ့ဥပနိဒယအတိုင်းဘုန်းကြီးတို့လေ့လာထားသလောက်ကြိုးစားထားသလောက်ညာရောက်သလောက်ကိုတကာဓမ္မတွေအားကျေးဇူးပြုသွားပါမယ်ငါဒီမုတ်ချတရ
Che mai na lo do di a te ma u mi nya u ma do do mi nga di mo cha ti a mi a che mai na lo do di a te ma u mi nya u ma do do mi ke a te ma u mi nya u de tia le de chin ji kai sa ja ya a ဒီနေ့1382ခုနှစ်ဒုတိယဝါဒုလာသံ14ရက်နေ့ဆယ်ရက်တိုင်နဲ့ကျင်းပတဲ့မဂ္ဂဝိပဿနာတရားစခန်းပွဲကြီးလည်း9ရက်မြောက်လာတဲ့နေ့ညနေပိုင်းသစ္စာတရားကဲတရားပဲပြောကြရအောင်နော်ဒီနေ့9ရက်မြောက်လာပြီနှစ်ပတ်တရားပဲကျမ်းတော်တယ်အဲ့တော့ဘုရားကိုရမြတ်ကြီးမာဂဏီဘုံတိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးဟောလာတာမနေ့ကခန္ဓာကြီးအနာရိဆိုတော့ဘာဝနာ၄၀ကဒုက္ခလက္ခဏာ၁၀ပါးလောက်ထုတ်ပြပြတော့ခင်ဗျားတို့ကိုရှင်းလင်းလာခဲ့ပြီအဲ့တော့ယုံနာခန္ဓာရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်ရင်ဘေသူတူဥဒ္ဒယောမှာအနာကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မရှိဘူးဆိုတော့ဉာဏ်မျက်စိနဲ့ကိုယ်လည်းရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်ခင်ဗျားလက်ခံနိုင်ကြမှာပါပဲဒါမှဣမံကာယံပရိဟာရံတော့မုဟုတ္တမိအာရောကြံဇာနိယကိဉ္အဉ္ဉန္တရဘာလျာဆိုတာအီမန်ကံပရိဟာရံတော့ဤယုံနာခန္ဓာဤတေဖို့ရွတ်တေဖို့ရွတ်ဆောင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်ကအာရောကြံအနာကင်းတယ်လို့မုဟုတ္တမိတခဏလေးမှအာရောကြံအနာကင်းတယ်လို့ဇာနေရတိနေမစဉ်ဘာလျာလူမိုက်ကိုအညတရခြံလိုက်ရကိန်းဘသူမှမပြောပေဘူးတဲ့ဒီလူမိုက်ကိုခြံလိုက်လူလိမ္မာမျက်လုံးနဲ့လူလိမ္မာသူတော်ကောင်းမျက်လုံးနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ခန္ဓာရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမှရင်ဘသူမှမချမ်းသာလို့မချမ်းသာကြဘူးပဲဒါလေးသဘောပေါက်သွားပြီနော်အဲ့တော့မာဂဏီဘုံသားကြီးကဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ရဲ့အာရောကြံပရမန်လာဘနိဗ္ဗာန်ပရမန်ဒုက္ခအထင်ကြီးသောမေဃနံခေမအမတဂါမီနံဆိုတဲ့ဂါထာလေးရွတ်လို့တော့သူကဒုက္ခနာကိုရဘာနာယောဂမှမရှိဒါကြောင့်မသူကဒုက္ခနာကိုကြီးနဲ့အတူနေရလောကနိဗ္ဗာန်ရောက်နေတာပဲဆိုတော့အဲ့လိုပြောတယ်နော်အဲ့တော့ဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကမင်းပြောရတဲ့ခက်တာပဲတဲ့အဲ့တော့အရိယာမျက်လုံးဆိုတဲ့သူတော်ကောင်းမျက်လုံးညာမျက်စိနဲ့ကိုယ်အလင်းမရမိလားဆိုမှပြင်အနာတုံးကြီးကိုမင်းကနိဗ္ဗာန်ထင်းနေတာကိုတဲ့အဲ့တော့မင်းဥပမာနာထောင်ကြည်သံဟေ့ဆိုတော့မှဘုရားဥပမာပေးပြောတော်မူတယ်နော်ဥပမာပြောကြပါစို့ကွာတဲ့ဝါနင်းကအဲ့ဒါမျက်စိနဲ့ကိုယ်အလင်းမရတဲ့အကန့်တယောက်ကိုလူပြောင်တယောက်ကလူပြောင်တယောက်ကနောက်ပြီးတဲ့ကာလကလည်းစီတုပ်တဲ့အိုမဲကြီးပြေးပြီးတော့မှအိုခိုင်းပြီးတော့မှဒီဝန်းနဲ့မင်းနဲ့တိတ်လိုက်တာပဲဒီဝန်းနဲ့မင်းနဲ့ဘယ်လိုကိုလိုက်မှမသိဘူးဆိုတော့အဲအဲ့လိုမြှောက်ပေးလိုက်တာကိုမြှောက်ပေးတော့ဟိုကအကန်းကဘာမှမမြင်တော့ဒီစီတုပ်တဲ့အိုမဲကြီးဟိုဗီဒီယိုကလူကြားတဲ့လှဲ့ကြွားနေဆိုတာကိုဒီဟိုနဲ့သူနဲ့အမတန်မလိုက်ဘူးလားဒီဟိုနဲ့သူနဲ့အမတန်မတင်တယ်ဘူးလားနဲ့လှဲ့ကြွားနေတော့တကယ်မျက်စိမြင်တဲ့ပုံကိုလည်းကြည့်တော့တင့်နေပါမလားစီတုပ်တဲ့အိုမဲကြီးဟုတ်ထားတာကိုဘာဖြစ်လို့သူကဒီစီတုပ်တဲ့အိုမဲကြီးဟုတ်ပြီးတော့မှဟုတ်ပေးထားတော့မှလူကြားတဲ့လှဲ့ပြီးတော့မှသူနဲ့ဒီဟိုနဲ့မလိုက်ဘူးလားအမတန်လိုက်ပေးတာပဲတင့်နေပေးတာပဲနဲ့လှဲ့ကြွားနေတာမျက်စိနဲ့ကွယ်အလင်းမရလို့တဲ့ဟုတ်ပလားခမကျွတ်တို့လည်းဒီမှာပဲလေအတူတူပါပဲတဲ့ညာမျက်စိနဲ့ကွယ်အလင်းမရဘီလားဆိုမှပြင်ဒီအနာတဲ့ခန္ဓာကြီးနဲ့အတူတူကနေရတယ်ကိုကြာမှချမ်းသာတယ်ထင်လို့တင်ဟုတ်ပလားပြည်စုံနဲ့ထင်လို့တင်အဲ့တော့လူရိတ်ကံရင်လေးရှားရည်ဖို့လေအစဉ်ပြေနေလို့ကျင်ဟုတ်တယ်အဲ့တော့အောင်းမေလို့အောင်းမေညာမျက်စိနဲ့ကွယ်အလင်းမရတယ်လို့အယုတ်ဆိုးတာရှိပါမလားရှိပါပါအဲဒါမို့လောကသကားလည်းတွင်ကျင်းတာကိုမရှိတာတဲ့မသိတာခက်တယ်ဆိုတာအဲ့မသိတာကဒီအဝိဇ္ဇာဟာညာမျက်စိနဲ့ကအလင်းမရအောင်ပိတ်ဖို့လက်တဲ့တရားစိုးတလုံးမှာပဲလို့မဆိုနိုင်မိဘူးလားအဲဒါပြန်ခဲကြွတွေ
ဒီညာမျက်တိနဲ့ကသာလာတွင်ခါကာလာမှာညာမျက်တိနဲ့ကွယ်အလင်းရဖို့လို့အရေးကြီးတာအခြားကြီးပါမလားရှိပါဘူးဒါဖြင့်အနမရေကတန်တရာမှာဘုရားခန္ဓာမျိုးစုံကျင်လေခဲ့တယ်နာဖျားဆူနဲ့လွယ်ကြီးမကလွယ်ခဲ့တာဒီညာမျက်တိနဲ့ကွယ်အလင်းတရေတချိန်တခါမှမရခဲ့ဘူးကြလို့ဟုတ်လားအဲ့တော့ညာမျက်တိနဲ့ကွယ်အလင်းဖွင့်မပေးတဲ့ဖျားရလို့တဆူတလေးပါပါသလားပါပါဘူးအဲဒါဖြင့်ခါတော့ဖျားတွေဆိုတော့က လောကဒုမမှာညာမျက်တိနဲ့ကွယ်အလင်းဖွင့်ပေးလိုက်မှာသူပြီကလားပွင့်တော်မူလာကိုရောကြီးတွေပဲအဲ့တော့ဖျားတွေကညာမျက်တိနဲ့ကွယ်အလင်းဖွင့်လို့ဖျားတဆူတဆူမှာ20နှစ်တည်းအသင်ကြီးကုရီကချောက်တဲ့ဘိုးကြီးကတသိမ့်ကျွတ်တောင်းဝံကချွတ်သနသွားတာညာမျက်တိနဲ့ကွယ်အလင်းရသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေခမည့်ကျွတ်တို့ဘယ်တဆူနောက်မှာမပါခဲ့ကြဘူးနော်အဲ့တော့ဒီတဆူမှာလည်းခမည့်တို့တာနာတော်အမွေထားသွားတယ
ဟုတ်လားညံမြတ်တိတွေကအလင်းရတဲ့နီးကောင်းနီးမှန်လေးတွေဘုရားအဘောကြာသူနေဆုံးမှညွန်ပြခေါ်တော်မူဟောပြတော်မူသွားပြီလို့ခမကျေလို့လည်းလိုက်နာကျင်သုံးမောရပြီလို့ခုမှခမတို့ညံမြတ်တိတွေကအလင်းရတဲ့လူတွေစတဲ့အာထုတ်ခွင့်ရကြတာနော်ဆက်လက်ကြိုးစားဖို့မကောင်းမိဘူးလားအဲဒီတော့မှမာကန်ဒီဘုံနာကကောင်းပါပြီတဲ့ရှင်ကြီးကတော့မှပြောတာသူ့ကိုညံမြတ်တိတွေကအလင်းမရလို့ ဟုတ်လားစီတုပ်တဲ့ဝမေယူဝုတ်ပြီးတော့မှလူကြတဲ့လက်သူနဲ့လိုက်ဖက်ပါပဲလက်ကျွမ်းနေပုံကွယ်နဲ့တူတဲ့သူလက်ခံပါပြီးတဲ့ဒါပေမဲ့သူ့ကိုလည်းမြင်ကောင်းတဲ့ပုံကိုဖြစ်အောင်လို့အဲစေကုပေးပါအောင်တဲ့တရားဟောတော်မူပါအောင်ခိုင်းတာပါပဲနော်အေးမင်းကိုညံမျက်စိနဲ့ကိုအလင်းရဖို့စေကုပေးဖို့ဆိုရင်ဒီတိုင်းနဲ့မဖြစ်သေးဘူးကွာတဲ့မင်းသူတော်ကောင်းများလက်စီကောင်းဟေးတဲ့လာနော်ဘာကို
ตุรสีกะญาติยานาเลียวทวาจิ้นอ้งเฮ่เดตုံจะลาละเนาะอะห่าโหเสียรอพะจะตุรสีกะญาติยานาเลียวทวาจิ้นแม่โพกွင့်ยาเลอีกันนาดาဖြင့်ดีอิงาตุ้นเนี่ยดีอิงาตุ้นเนี่ยญีญ่องจูซาနိုင်จาบามาลูจีเนี่ยปั้นเนี่ยยောက်จามาเบ้ติเปตุรกองละสีกะบาตุโหจะซုံးมาเนี่ยติสาเดอละนาจาบาไอ้ติสานาจาเดติสาเดเลียวทวาละจิ้นมาဟုတ်ล่ะဒါမို့ตุรสีกะ ญาติยานาเลียวทวาจิ้นแม่โพกွင့်ยาเลอีกันนาธรรมกานิบုံไหนเนี่ยปัดแต่ภิกขะล่ะพระยาเนี่ยนิพพานจองเตยอ่ะอำนาญเมรู้อ๋อไม่ทราบหรอกล่ะดังนั้นพระองค์ก็เลยญาติดิปွင့်ทุบอลาดาสิตุรกองเตยก็วิปัสสนาโลอำนาญอาทุเตยจินาเนาะติสสาก็มีเตยจินเนี่ยพระยาดิโลไม่สนใจเมบุล่ะใช่มั้ยพุทธโธโพธิ์เนี่ยให้งาติสสาเลบาติโลเมนูแล้วติเตยมั้ยติสสาติจินเนี่ยโลแล้วเค้าเจ้าติสสาเบมาชิขันธามาชิติสสาเบมาชิ เออขันธ์5ขันธ์5ชื่อขันธ์5บาชื่อเนาะบาขันธ์ละยุเบขันธ์เวทนาขันธ์ติญญะขันธ์ติงคะเรขันธ์วิญญาณขันธ์ဟုတ်ป่ะขันธ์มาเองเบกาซาญาติมามวยยินสารามามวยอ่ะเบยบุล่ะญาติมามนาอ่ะเบยบุล่ะมรณะมาลัมมะซ้อมอ่ะเบยบุล่ะเออだเป็นมวยดากะญาติณีดากะสาราญาติตีดากะสุติဟုတ်ป่ะ มวยละได้กะเลนี่บาผิดโลเตยะได้โลเมยินสระบาดินี่เสร็จโลหอบล่ะผิดบ่ละเดียวเดียวบาจังบ่ปิดะได้โลเมยินเออปิดซี้เดียวมายินสระบาดินี่เสร็จโยขันยะโลบีขันโลจิขันยะโลตะเลยปิดซี้ะไปได้โลเค้าเมียโลตะติจะซุมเยชะทาบาตะบอกก็ปอกจะยะล่ะตลอดณีบัวไม่ยาณีบัวเตชาพี่ตาณีบัวไม่ยาไม่ยาเตบัวก็ไม่ยาพี่ตาเนาะณีบัวไม่ยาบ่งเลนี่เค้าเมียไม่ยาได้เนาะ กุกุกุเบยยวยมาเตมโลตีจาบาดล่ะเอองาเตยยวยมาเตมล่ะ6เตยยวยมาเตมล่ะ80เตยจ้องเนี่ยญาติมล่ะอายุอาภิเษกเนี่ยไม่ตีไหนตีไหนมามล่ะเบเนียมาเตมโลตีจาบาดล่ะเออกะบ่มาเตมล่ะล้ามาเตมล่ะเสยมาเตมล่ะไอ้มาเตมล่ะหอบล่ะเออเนียอาภิเษกเนี่ยไม่ตีไหนเบปงสันเนี่ยเตมโลตีจาบาดล่ะเป็ดเนี่ยเตมล่ะหมอกเนี่ยเตมล่ะซ้องเนี่ยเตมล่ะกวยเนี่ยเตมล่ะปงสันอาภิเษกเนี่ยไม่ตีไหนเบยอกันเนี่ยเตมโลตีจาบาดล่
ဘယ်ယောဂနဲ့သိမလားအညာမသိနိုင်ဘူးနော်ဘယ်ဂရီလာမလို့ကိုသိကြပါသလားအဲလူဘောကသုတိမနေသေးလို့ရင်ဘဝနေကုန်ချုံရင်အပယ်လေးပါးများကျသွားကြီးမလားနတ်ပြည်များတက်သွားကြီးမလားလူပဲပြန်ဖြစ်မလားလားဂတိအဖြစ်လည်းမသိနိုင်သိနိုင်ပါမလားဘယ်နေ့မှသိမလို့သိကြပါသလားတနေ့ကလေးနေ့မသိမလားတနေ့လားသိနေ့မသိမလားနေ့အပြင်လည်းမသိနိုင်ဘဲရမသိမလို့သိကြပါသလားလာစမ်းရက်မသိမလားလာစုပ်ရက်မသိမလားရက်အပြင်လည်းမသိနိုင်ဘဲချိန်မသိမလို့သိကြပါသလား
เออฉิงอาเปนแลไม่ตีไหนลาฤนี่แลไม่ตีไหนตีมาก็တော့ตีมาก็တော့ตีจาไปดาဒါဖြင့်ခင်ဗျားတို့မရရဘူးတီးဖို့ကတော့တီးကြပြီးဒါဒါဖြင့်ခင်ဗျားတို့မရရတဲ့နေပြီနေမှုနေရည်ခင်ဗျားတို့ရှေ့အလေးပြီးပြီကလားတိတ်ကြိုးစားလုပ်နေကြနေဟုတ်လားတီးပြီးကြတီးကြဖို့တို့ရင်ဆိုင်ကြရမှာဟုတ်လားသူတော်ကောင်းတွေအားထုတ်တယ်သူတော်ကောင်းတွေအားထုတ်တယ်ကတီးဖို့တီးဖို့ကြခါမှာ တိဘောက်တိဘောက်ကြားခါမှာတိဘောက်တိဘောက်တိဘောက်ကြားတဲ့ခါကျတော့မှအထုတ်ချင်လားဒီအထုတ်ချင်လားကြီးသေးရဲ့သူတော့ခံနိုင်ရခွင့်ပေးပါဦးမလားမပေးပါဘူးအဲဒါပြန်ခဲတော့မသိရှင်တဲ့ခိုက်ကလေးမှာကြိုတင်ပြီးလာပြင်ဆင်သွားမယ်ခဲတော့မကြိုးစားသင့်မေဘူးလားအဲဒါပြန်ခဲတော့ခုယေကြည်တောက်ချင်လို့ခုယေတွင်တူးပြီးတော့ခုယေကြည်တောက်ချင်လို့မှဖြစ်နိုင်မေဘူးနော်အဲ့တော့အလုပ်တစ်ခုဆိုတော့ကြိုတင်ပြင်
Nabia, Lija Atuame, Gan, Athenagan, Hobola, Athenagan Pion, Judah Tajabama, Doga Jajama, no? Edo Commando Devote, Edo, Judin Lijimu Machi Babane, Hobla, Devote, Yama, Diali Punbini, Yanovo, Gudu Pio Malu, Paman Gudu Lipio Malu, Commando Duda, Wibas Nanyawa, Adokin, Dwamil Omitaba. Hobola, Damo, Piago Rami, Atu de Janlo, Nidizadi de Janlo, Tisada Chala Pipia Pella. Eh, people of Penny at the body, Mamia, the Vajil and Niza, Pitchins here, Pitchins here, Niza, the Vajil or Doka, Mapipan and Radalumia, Mapipan Radal Manumia, Assumia, the Vajil and Nada. Hobola, Pay Pipi Demo, Anita, New Moon Liu, say that they say, look, they say, Shalom Yalu and Nada, and Nemedul and Nada Bobia. Hobola, Assumia and Nada Bobia, Nada, Natchel Omitava. Let me edit in the Anisa, Doga, Nada, Lacane, Doman, and Pizono, Pipiago, Doga, Dizalo, Cordi. Pabillo, Pipiago, Doga, Diza, Cavale. Lacane, Donjan, and Pizonello. Hola, I Pipia, Bemashi. Eh, Damo, Diaja, Kanama, Dui. Diaja, Kanama, Dui, Kanama, Badi, Adishi. Eh, Damo, who argue with an bone piano, and maybe male. Argue with a bone and a piano, and maybe male. Piaga. ขันธ์5บาผิดเป็ดตาชื่อได้หลุอยู่ได้อายุนี้พระอายุไม่สนใจมุล่ะเอ้อิติรูปังอิติรูปะตะตมุติยอิติรูปะตะอัตถังบ่อะยินยุติยะเลยชื่อได้เฮ้ยไอ้ยุติยะเลยผิดเป็ดเป็ดตะโหลงายุติกว่าเด้วินนาเตยะเลยชื่อได้กว่าเด้ไอ้วินนาเตยะเลยผิดเป็ดเป็ดตะโหลงายุติเฮ้เด้หุบล่ะติญญาเตยะเลยผิดเป็ดเป็ดตะโหลงายุติเฮ้เด้ติงคาราเตยะเลยผิดเป็ดเป็ดตะโหลงายุติเฮ้เด้ ဆိုနိုင်မလားသောတာပန်တော့အမြင်ဟောဘာအဲ့တော့ဖြစ်ပြတာရှိဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်တဲ့နေရာမှာပြတ်တာပဲလို့ဟုတ်လားပြတ်တာပဲရှိတာပါပဲလို့ယူတဲ့ယူသည်အမြင်နဲ့အမြင်သည်သောတာပန်အမြင်ပဲရံကိန်းသည်သမုဒ္ဒရာဓမ္မသဗ္ဗတန်နိရောဓမ္မသည်အချင်းဖြစ်ချင်းတဲ့နေရာမှာပြတ်စီရဒါကြီးတဲ့ပဲဟုတ်ပလားဒါပေမဲ့ဖြစ်ပြတာရှိတယ်လို့မြင်တဲ့အမြင်သည်သောတာပန်အမြင်လို့မဆိုနိုင်ဘူးလား เออดาวมะเคมาโดเตียธรรมอารุโลตอดะบันดีโดพระองค์ก็ไม่ได้ตะเวตามิเนี่ยชอบได้อาคาตะชาเนี่ยชอบได้ไม่เอาไม่เนี่ยยังเกษีตะมูเนี่ยธรรมตะบันดาณีโรธารธรรมดีผิดเตียมันเป็ดได้สิบาเวล่ะพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระอธิบดีอ๋องาต้าเราเนี่ยตอดะบันดีบาบ่ล่ะงาตะมิโดเป็นตอดะบันดีบาบ่ล่ะหอบล่ะดาภิผิดเป็ดอมีนชิ่นป่ายตั้วได้ปกโกฤโก ဟုတ်ပလားဒါဖြင့်ဖြစ်ပြအမြင်ရှင်းပိုင်သွားတဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုဟုတ်ပလားဖြစ်ဖြစ်တဲ့ဖြစ်တဲ့တည်းမှာပြတ်တာပါပဲလို့အမြင်ရဲရင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုတော်တာပါလို့ခေါ်သည်ဒါဖြင့်ခင်ဗျားတို့ကအမြင်ရဲရင်မို့ရေးပန်းနိုင်ထားပြီကလားအမြင်ရှင်းအောင်တော့မကြိုးစားမလားကြိုးစားမလားအဲဒါမှမဟုတ်ဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတစ္ဆာများတည်သေးခြင်းလိုက်တာဟုတ်ပလားငါတစ္ဆာ၄ပါးတည်လို့
ဟောရှုတဲ့ညာကဘာသစ္စာသစ္စာပါဗျာအမှအမှမြင်နေအမှစင်မနေဘူးလားမနေပါဘူးအမှစင်တော့အဝိဇ္ဇာချုပ်အမှစင်တော့သစ္စာပါဗျာဘယ်အပြည့်တရားကိုမြဲတယ်လို့ယူမအောင်မလဲလဲဟဲမြဲတယ်လို့ယူမပါလို့မြဲတယ်လို့ယူမတာသာသနာတည်းတည်ပြောဘယ်ဖြစ်ပြတရားကိုပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါလို့ဒီညာကယူမအောင်မလဲလဲတက်ကတိပြုတ်မနေဘူးလားမြဲလို့ပြည့်နေလားမမြဲလို့ပြည့်နေသလား မမြဲလို့ပြည့်နေတဲ့ဘောကြောင့်မြဲတယ်လို့ယူမတဲ့ဘာတွေဒီပြောသာသနာတည်းတည်ပြောအစားရုံးမဲ့ခင်နဲ့အသက်ရှင်မနေဘူးလား
Azaru megan na deh jenah min do piat dada logo yu ma bau mala. Eh, tapi kalau lo deh di kau nih agung piung nih bibe. Deh di kau nih piung nih nol lebih dah agu do kau nih kena do jubi nih gue si bau mala. Eh, tapi deh ni lekat muriat desa. Hobla deh di deh piung di deh di ujur kau nih le cium nih di. Deh ni lekat muriat desa. Nol le abe lewa kau nih deh dua dia si bau mala. Eh, nak dah? Abe liwa kanan na udah kau yang maga. Pada bang riyaru, ni mau biar ni rola desa. Eh, siapa tu? Duga desa dulu. Paling memang adu nih desa liwa dah biasa sayi bidawe. Tapi pihak guru meja bodoh bodoh ni. Ngah desa liwa di lalu menulah di sini. Hobilah tu lah duga desa dulu. Paling memang adu nih lo. Hobilah tapi ni nyana dengan pihak sih pihak dalam murabe. Kemarin jual kau kanan masih dia pihak guru amian sih no adu nih macam ni. Hoplah, pihpi memang juga dah buat niya. Pihpi ada mohon juga, nabi niya. Air pihpi ada songong juga, nama tu yang. Eh, mana punya? Betul kata niya. Toda bang di zaman bokuri lama itu apa? Toda bang dekat engah siapa? Pidung ni, megan, logo dah megan, kena mana? Aku dah kemarin kata kata megan tu deh. Di lalu atau lu jare, temari megan atau ma, pihnya megan napa? Hoplah, tu do, wibad nama pihnya biasa ni tu no. Tapi di wibad nahl di, kemaru tanah bama di zaman majawu dah dia, tanah ini mama ti dan boleh dah dia. Tapi tanah ini na boda bala manga, tanah ini jua jua na boh ye, tanah ini mama ti dan boleh dah wibad nahl dia di. Macam mana? Amri amala adu amala. Eh, tapi kemaru piade jangsaun ini ngamnya ne. Hobla tanah ini mama boleh dah wibad nahl alu wibad nahl aku amru nai ne. Thoba ku tanah ini na boda bala asilu mesurai di. Kau jadi caj jadu, no? Ero, ubo di lari jadi ubo jadi ubo di belu belu Saudi jadu ni nengamnya, hebla. Tanah ini mama bola de, tiada bola de. Wibadan alu amlu nanti, thobo gule. Tanah ini jua jua de, tanah ini na boda bada asilu mesurai de, hebla. Tapi cah dia tu lah kala, kena lu tanah bama le tonga de dia, rui tanah ini mala sibenya dia, rui. Tapi cah lida de li. Kadain sebari aduwa, sebari nodri, sebari abamnya, lebari aruba, zan lebari. Hari beri gula dengan yang dapat dia dah dibawa dan dapat dia tempat lain de. Hula beri sih nale tempat hari baru no. Piala water nale tempat apa? Tempat nuker di depan mabob ya. Bukan nuker di depan mabob ya. Hula tapi kalau tu tempat bau nadi buangnya nengamnya nene tidak bau nadi tempat. Hula tapi tempat bau nadi buangnya nengamnya nene. Tanah ruang mana tidak bau deh. Wibad nalu amlu nene thobo gule tanah ruang bau dapat asilu mesurai de. Kemarin tu, tapi dua lah kan yang jaya lah. Eh, baru tu, amana ni ni caj caj lela ni lah. Sudu kiri siaro piayi ni, tu ya cuba jangan ni mah. Tu apa lagi tu? Amatan, dah kalau tak kan na pun sulit sih deh no. Eh, orang ni, wini dek aku ni leda bina, wini bul, wini do bawa ipsi ni nengah mian ni le. Hebla, piaya luaraja, piaya muda, tahun jebion, tahun sahun ni le, piaya baru asil le, masuk dah di. Wibawa mana amlo udah yang piaya baru asil le, masuk dah di bule. Ero periyari tajuanulu, pilih kat domon tu ngaji apa agung sauni neng amnya nale. Wibadun nalu ma adum amdu nanti bahmuga. Thobo gudile, piya alu raja, piya mudo, tau jebiang tang sauni nale, piya bawa asilu mesurai deh. Tasyukuri siaro iya abor no. Kau mungkin udah ngajang kita bidua rumah deh. Tasyukuri coba jangan miao miao tapi udah siaro piya ilu amitaba. Tapi piya depo nade di wibadun adu dejenulu, pa adu dejenulu. Wibadana amru madu kanado di mati saati nai mama lah. Tisama mati baban, tisama mati baban lah kili daga teo thong nama si. Kili daga kong mama mati bana, kanela hoti gampiyo thong nama si. Aku tu kanem hoti gampiyo thong nama si bana, abeliba kanem tegan si gampiyo thong nama si. Tapi abeliba de tegan si gampiyo si nyapa muka. Aku tu kanem hoti gampiyo malu amala lu amala. Aku tu kanem hoti gampiyo di mana kong mama teri ko mata amala ta amala. Eh, dari itu aja mana, dari itu ada ni dah melu, hebla. Dari itu kan, jauh nak kah naik juga, hebla. Pihpi aku amam yang jin nama tu yang, dari itu tebi dah be, pihpi mian dari itu jauh bi dah be, hebla. Tapi kalau dia nak lu, dia nak muna jauh dah kat tebi, hebla. Elo pihpi mian atun lo, mungkin apa, wan nama kini lo, buah muna jauh ni biami, buah muna ni yang dah nak lu yang, mana pun jauh nai ni. Mereka punya biaya mahadua dalam sedo mabe. Tapi mahadua dalam sekan dengan nama ini, mereka punya biaya buih, buah mulai biaya bija bah, biaya bija bah. Tepuk apa jala?
Zayada Begwe Mabamadata Mabisa Webdidari no Huota Begwe Dandara Bilami Yu Mio Rijamna Ucheta Shidimi Boundu Dandara Bidandara Kana Biba no Dandaraya Kanaya Padita Dumba Yetisha Dibela Dubella Don't come out a native and build the Punga Babi Dandara Dandara No one showed that to Kuma Machida Niawa Dandara Lokadi Hobla Kauna Dazon to Kuma Machida Niawa Dandara Lokadi Magona Mana Akong Asunshida Niawa Dandara Lokadi Dandara Dema Abeliba Bedi or Machi Bebula Jabisha Bedi or Machi Bebula Yanjunga Bedi Bemaji Dandara Machida Bedi Be Tolan about the Kando Jamadu Bemaji Kodasha Bada Joga Duri Bemaji Waybadi Daliba Bedi Bemaji Piyata Nadiyangava Bidi Bhemaji Sevala Dhani Bhemaji Sechabada Upadho Bidi Bhemaji Ubidi Bhemaji Nabidi Bhemaji Tibidi Bhemaji Dandra Dandra Kamira Tire Diyari Tire Dita De Khanna De Subhaun Nijara Niyo Dandra Lo Khodi Hopula Tami Dandra Da Adi Neji Bhe Dandra Suraga Nibhanga Madiyane Kanaga Diane, Hobla Dava Kana Dandrao, Abdi Gongi, Abdi Neil Omidava, Pegui Dandrabi Lami, you, Mio Jana Uchi Dachi Bando. Now that Kana Yama, Solun, Opiagura Maya, Imanga and Nikipidi, Ikaya Kondu, Kui Picha Bilogin, Prinza Kayan Kanadi, Prinza Kayan Kanadi, now that Kana Bitkuya Mazoyan, Tamahama, that we got you what I mean, Ajijo Pitinabede, Tikana Pichabra, Nakana, Abitkuya, Pijira, Mashibuquare. Hobola, Dikana Bichabido, Nakana, Adikuyara, Abijida, Majibu Sobe, Kana Yan, Nadi Kana, the Madoka, Kana, the Duraduka, Shiba Mala, Obey Jinsan, Ujinsanya, Shaunugunum Yau, no, Nabi, the legend Sanya, TV, Mala Lansoya, Didema, Pijinabu, Baba, the La, Medijin, Shaunu, Yajaba Mala, the Minga Kamedo, Mamilio Bene, Pechin Taliamla, Beni Amataliamla. เปบงซันน่ะตัดเลยมาแล้วเค้าไม่รู้ตับผู้เค้าไม่รู้ตัดฉินรู้แล้วตัวตะเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยเค้าไม่รู้อ่ะเต็มเม็ดตับเต็มเม็ดตับผู้ขับไปเปลี่ยนน่ะไม่มีมาเว้ยเนี่ยเค้าไม่รู้อ่ะหุบล่ะชาเยผู้เยหุบล่ะตั้วอีไลน์น่ะลงทุนเนี่ยไม่ซื้อยินเต็มเม็ดอายอย่างตัดฉินน่ะตัดได้คาจรก็มันญาณเนี่ยเกณฑ์นี่กูอยู่มันเนี่ยไปปูล่ะตรุก้องเด้อแม้ดีชินเกณฑ์เนี่ยจูดินเปลี่ยนนี่ก็ไม่จูดาถ้าจะบ่าม
ตะคนนี่น่ะอมาမျိုးเลยရှိတယ်เนาะไอ้พญาก็ခင်ဗျားတို့မှားနောက်တော့မှားလိုက်တာဇာယထဘေကွေမာပါမာတာမာပိစ္ဆဝိပ္ပိဒါရဏဟူဝထဘေကွေတန္တရာဘေးလာမြည်ကိုမျောတွေ့ကြောင်ညာဥ္ချေသရှင်သမီးပေါင်းတို့ဥပိရိနာပိရိဒေပိရိကိုတန္တရာဘေးလို့ခေါ်သည်အပယ်လေးပါးဘေးတွေရပ်ပြေချေပါးဘေးရန်သူငါးပိုင်ဘေးတွေကိုတန္တရာဘေးလို့ခေါ်သည်ဟုတ်ဗလားဒါဖြင့်အနှိဋ္ဌာယမှားနေတဲ့တန္တရာဘေးလို့အောင
ဘာတွေဖြစ်တာပါလေအန္တရာယ်အန္တရာယ်ဆိုတာမိုးပေါ်ကြာလာတာမဟုတ်ဘူးနော်ခန္ဓာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မန်းကအန္တရာယ်မျိုးစုံနဲ့ရင်ဆိုင်တတ်တဲ့ခန္ဓာအန္တရာယ်မျိုးစုံလက်ဆောင်တတ်တဲ့အဲလက်ခံတတ်တဲ့ခန္ဓာဒါမို့ဒီခမဲကျူရရတဲ့ယုံနံခန္ဓာရဲ့ဘယ်မကောင်းတာတခုတော့ငါလက်မခံပါဘူးလို့ညင်ပေထုံသင်ကြည့်ပါကလားအဲအိုဘေးဆိုလဲ तू ကပို့ပိတ်ထားတာပဲလှုပ်ကမလှုပ်တော့ဘူးနော်နာဘေးဆိုလဲ तू ကပြေးတွေးလိုက်တာပဲသေဘေးဆိုလဲ तू ကပြေးစီသေတွင်းနဲ့ဆိုလဲပြေးဆင်းလိုက်တာပဲခမ်းမြတ်ကျတော့မသေးခြင်း तू ကသေးခြင်းဟုတ်ပါလားတော့ခမ်းမြတ်ကျတော့သန္တာကနေခြင်းနဲ့သန္တာခန္ဓာရသေးခြင်းနဲ့တဘာဝသူ့တဘာဝကြောနိုင်ကြပါမလားသူ့တဘာဝမကြောနိုင်ကိုယ်သန္တာပြည့်ကြပါမလားအေးခမ်းမြတ်ကအချိန်တိုင်းလို့သေကြတာများခမ်းမြတ်တို့ကသဏ္ဍာန်ပြည့်သွားတယ်မအောင်မင်းနဲ့ခန္ဓာသဘာဝမကြုံနိုင်ညလို့သဘောကပေါက်ကြလားတော့ခန္ဓာနဲ့တကွာမခွန်းမကွာတူနေရတာတော့ခမားတို့ကြီးကျယ်သောဘေးရန်အခြားရှိပါမလားအဲမနေ့ကအဲ့ဒါလေးသဘောပေါက်စင်ဘုန်းကြီးဘာဝနာ40လေးရွတ်ဖတ်ပြီးကလားချင်းမြင့်ငယ်လေးလို့အောင်မိထားပါဘေကွေတန္တရာဘေးလာမည်ကြီးကိုမျော်တွေ့ကြောင်းညအိုးချေသားချက်သမီးပေါင်းတို့တန္တရာဘေးဆိုတာဘယ်လိုများကြောက်တာဘယ်လိုတွေးတာဘယ်လိုများကြောက်အောင်မှာပါလိမ့်လို့ခမားတို့ကစဉ်းစားမနေနဲ့ခန္ဓာရောက်ခန္ဓာင်းနဲ့တူတူကနေရတာအကြီးကျယ်ဆုံးဘေးတင်နေတာပဲဒီခန္ဓာအပြည့်မြောင်ဆင်ခြင်နေရင်တနည်းကခန္ဓာအပြည့်မြောင်ဝိပဿနာအထုတ်နေရင်ဟုတ်ပလားအဲ့ဒါတန်ត្រာဘေးကိုမြင်နေတာပဲတနည်းဖြစ်ပျက်မြောင်အထုတ်နေရင်တန်ត្រာဘေးကိုမြင်နေတာပဲတန်ត្រာဘေးတန်ត្រာဘေးဖြစ်တဲ့ဘေးဖြစ်ပျက်ဖြစ်တဲ့တရားမှန်ပျက်တဲ့ဘေးတ
ဒီမှာဖြစ်တဲ့တရားမှာပြက်ဖို့ကဓမ္မတာတဘာဝဖြစ်တဲ့တရားမှာပြက်ဖို့ကဓမ္မတာတဘာဝပြက်ပြီးတော့ပြန်ဖြစ်ဖို့ကြတော့ပြုပြင်လိုက်ရတာမပြုပြင်ရင်ကိမိကလည်းပြက်ပြီးတဲ့တရားလည်းပြန်ဖြစ်ပါမယ်လို့ကြည့်ပါမလားအဲဒါမှမနေ့ကပြောတယ်ရေအားမှခင်ဗျားတို့မြင့်ရကနေ့ရစီးစင်းတဲ့ရေအားမှမြင့်ရပြန်ဆန်းတဲ့အောင်လို့ပြုပြင်လို့ရသေးတယ်နော်တမန်တွေဆယ်ပေးမယ်ဟုတ်ဗလားနေလ
season ya, ye the baba go, dola migala, mea go, a kaita, pian sandel, mason, namibula. Eh, ye ama cabado, nea season that ye the baba, dasi bigala, mea pian sandel, onlo, bubino, yadi, canajiga. Piabi, pian pia, mea, pita dea, ma pia, mea, a kaita, nidino, mea, bubino, yabala. Eh, pi, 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 ตัวตรงนั้นตะบงตะซงก็ตัวผิดเป็ดบุญนี้บาบุญนี้แหละผิดอเป็ดบุญนี้โดไม่เปล่าไปล่ะอเป็ดบุญนี้มาเบลอปกโกเรนี่อเป็ดปกโกเรเป็ดนี่ตะปกโกเรนี่เบลอเตียฤทธิ์นี่อเป็ดเตียฤทธิ์นี่บาเตียฤทธิ์แหละเอ้เค้าแม่ขานายะอเป็ดจีอเป็ดอสีจีอไม่บุญนี้ไม่ดูไปปุล่ะเอ้ดีอเป็ดเตียอยู่เบเนียตั้วถาโลติ่นเลยโลชิบามะ ဒီအပြက်တရားရဲ့ဘယ်နေရာထားလို့ခင်ဗျားတို့ဘယ်နေရာပြထားလို့ကြက်တရားရှိတာမြင်ပါမလဲဓမ္မဖရာသားကြီးရိယပေါင်းသူတော်ကုန်းနေဘာဖြစ်လို့ဒီခန္ဓာဝင်တို့ကြီးကိုစွန့်သွားတဲ့ထင်စွန့်တော်မူသွားကြတဲ့ထင်မလဲအပြက်တရားနဲ့အတူမနေခြင်းတော့လို့ဟုတ်ဗလားခင်ဗျားတို့ဘာဖြစ်လို့ဒီခန္ဓာကိုယ်နဲ့ဒီတကွာနေရတာကိုမွေလျောနေကြပြောပိုက်နေကြပြက်တာပြက်မှမသိလို့နော်ဘာမသိလို့အဲဒီခန္ဓာကိုယ်န
ကျွန်တော်တို့ကလည်းမဟုတ်ဘူးလားအဲဒီကောင်းကောင်းလေးများစီနေရင်မကြွားကြဘူးလားကောင်းကောင်းလေးများစီနေရင်မကြွားကြဘူးလားဘာကြွားကြွားနေကြတာပါလေ အကန်ကြွားတယ်နေရတဲ့အင်းကြီးရတယ်ခမရတို့တိုက်ကြည့်တာခမရတို့ပြောတာပါအမှန်တော့လူမမာတွေထားတဲ့အောက်သူလူမမာအသူဘတွေထားတဲ့ဟုတ်ပလားဆေယုံအကြီးစားကြီးပဲမပြောပါဘူးလားစီးတဲ့ကာအကောင်းစားကြီးကလည်းထန့်စင်နေပဲဟုတ်ပလားမာလို့ရင်ဘုရားရန်နာမယ်လို့ကိုယ်တည်းလက်ဆန်းသက်လောက်နဲ့နှပ်ပြီးနှပ်ပြဗမာပြီမှာပါဗမာရတက်သွားလိုက်မှာပေါ့ခုတော့ခမရတို့လူမမာတွေဘို့တကထန့်စင်စီးပြီးတော့မှ ဟုတ်လားအဲ့တော့ဒီခန္ဓာကိုယ်ရအောက်ဖက်သွားတယ်မအောက်ဖက်သွားတယ်မလို့တော့နေဘိဘဝရနဲ့ကြွဖားရတာနဲ့ဖြစ်ရဦးလားချော်လိုက်ဖျားကြီးဟုတ်လို့ကုန်လိုက်တဲ့ပထူနော်မကုန်မဲဦးလားအဲခင်ဗျားတို့လောကီစီတဲ့ဂုံသိနေဘယ်လိုပင်ပြည့်စုံနေလဲဘယ်လိုပင်ကြွားနေလဲအကန်ကြွားတယ်တဲ့ပဲဘာကြွားတယ်လဲဟောရာထူးလေးကြီးကြီးလေးကြပြန်တော့ကြွားပြန်ပြီအကန်ကြွားပဲဟုတ်ပလားစီစီလေးကြီးကြပြန်တော့
တပည့်ခါတော့အမျိုးတွေကဘာအမျိုးယိုတွေအကြွားတဲ့အမျိုးယိုတွေတပည့်အမှန်မြင်လို့လားခင်ဗျားတို့အမှားကိုအမှန်ထင်လို့လားတပည့်အကန်းကြွားလို့မပြောရပေဘူးလားဘေကွေတန္တရာဘေးလာမင်းကြီးကိုမျော်တွေးကြောင်းညအိုးခြေသားခြေသမီးပေါင်းလို့တပည့်ခင်ဗျားတို့အပြက်ကအပြက်မြင်အောင်ရှုရတာဝိပဿနာပါပဲနော်တပည့်အပြက်ကိုခန္ဓာထဲမှာကြိုက်တဲ့ခန္ဓာကြီးအပြက်ကိုတွေ့လို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့ဒါညံမြက်တဲ့နေကအလင်းရကပြုတ်ပြီဟုတ်ဗလားအန္တပြေကလုံးမြောက်ပါပြီမဆိုနိုင်မေဘူးလားတပည့်ခင်ဗျားအပြက်ကိုမြင်လို့ရှိရင်ဒါသန္ဓရာပြေကိုမြင်တော့တာပဲသန္ဓရာကိုဘေးလို့ထင်တော့မှာပဲမဆိုနိုင်ဘူးလားဘေကွေသန္ဓရာဘေးလာမည်ကြီးကိုမျော်တွေ့ကြောင်းများအိုးခြေသားခြေသမီးပေါင်းတို့ဇာယတာဝိပဿနာရှုဖို့လို့နေရကြဘာလို့လို့နေကြရလဲအဲအထည်ရောက်နေကြပါဘူးမမပါဘူးช่วยย้อมมาลงญาบาลุมามาบากูพุ่งเนี่ยตู้แหละหลุบาสิงาโหลแหละซ้อมๆเปล่าพนัดเตะพนัดย้อมนี่บาลุพยามาบาดล่ะไม่มาบาณะลงถีทุ่งนี่ยะลุมาบาดล่ะเช่ทุ่งนี่ยะลุมาบาดล่ะบอลุบะล่องนี่ยะลุมาบาดล่ะเบลุมาตั๋วแหละวิบากนาชุบวาลุนี่ยะจาหอบล่ะแต่เพียงแค่รู้พยาตบอจองนี่จริงๆเออดาวพระกุรุณแม่จ๋าซ้วนติงกันจ้องซีตัวอามิธะเนี่ยปูโซนุโลงาพระอุทุวันตาတော်มะมูဟုတ်ป่ะธรรมะเนี่ยปูโซนะงาพระอเจนาทรงเฮ้ดิบาอเจนาทรงน่ะแหละ
เออขะแม่ดิซ้นหอบล่ะเออซ้นติงกันจ้องซีติแล้วขะแม่ดิปิสิลีบอามิตาเนี่ยปูซ้นนูพะยากูรมะยะอะทุวันตารมูมาเดล่ะเออขะแม่ดิจ้องซาดาจั่ซาละซ้นซ้นโนลีติยุมเนี่ยพะยากวันตารมูมาเดล่ะบะลောက်ขะแม่ดิซ้นโนติงญาเลยจ้องซาจั่ซาลีละตะทีอ่ะผิดละเดพะยาตะทีมิวอยู่พะยาชวยอูยีลีลงเนี่ยเผ็ดบิรมวยละเดพะยาหอบล่ะฟ้าเบ็ดดอกคนเนี่ยเอาซะชวยอูยีลงเนี่ยเผ็ดบิรมวยละเดพะยา เดี๋ยวอยู่นับปัดเลยสิเดี๋ยวช่วยโอ้ยจะตะลงหอบล่ะตรงเอาแล้วสิเดี๋ยวช่วยโอ้ยจะตะลงตะกาเอาแล้วสิเดี๋ยวช่วยโอ้ยจะตะลงเค้าเนี่ยเตยูนาก็สะต้มเนี่ยปัดเลยแล้วสิเดี๋ยวช่วยโอ้ยเนาะเค้าเนี่ยดีลูเนี่ยอกวนเนี่ยโลยากันเนาะไอ้อะไรพะยาก็ตะรุยปอกแกตัวทุยพี่ซะตะรุยเนี่ยเค้าเนี่ยบะดูเปลี่ยนกောက်ไปแล้วမျိုးราชีบาซะแลเอ้มุฏฏาซาก็ลွတ်ๆเค้าเนี่ยทุยพี่ซะตะรุยก็เปลี่ยนแล้
ตั้วทับบ่นินนี่ตาตาบาเพิ่นบ่ตั่วเนี่ยละเค้าเนี่ยชวยอู้จิเนี่ยป้ายนี่ยะโดดีล่ะชวยอู้มาไม่ใช่เว้ยนะเค้าเนี่ยลุลุจุจุปู้แล้วทั่วบ่มากล้องไม่บุล่ะปู่อ่ะตาลิเดียวมวยดันเนี่ยถั่วดอล่ะเค้าเนี่ยบ่เนี่ยมวยบีบิเลยด่าแล้วอ้าไม่อยากจะได้บุเนาะเดียวมวยโดแล้วไม่ถั่วไหนเนี่ยมวยโดแล้วไม่ถั่วไหนพวกลูโอ้ก็ตะคามีอยู่เนี่ยถั่วดาด่าอะเสิมบ่อดุ นับเยมาเดกะพันธุ์นี้เปียเดลูอดุเค้าเนี่ยลูโอ้เดบันนคามีนบุบาเพิ่นโลมาถั่วจาได้เลยไม่ตอตอดบันดีตัวมาตุโลล่ะโหว่าลูนาโหตะคามีนนั้นเนี่ยถั่วดาเค้าเนี่ยลูนาบันนคามีนบุโหว่าลูดีโหตะคามีนนั้นเนี่ยถั่วดาดาอะเสดีดาหมูเนาะนับเยมาเดกะพันธุ์นี้เปียเดอะเตลูดีโหตะคามีนนั้นเนี่ยถั่วดาหุบล่ะอะเตเนี่ยได้งามณีจิมู มติยะนิพพานงาจောက်ตองตวาดออกมาให้สุบเนาะมาถั่วดอกล่ะหุบล่ะมันนาจีอ่ะเค้าเนี่ยเออเสร็จจาเมဖြစ်มาเสร็จจาเราไหนไส้มาสุดแล้วไอ้ท่านเนี่ยจีตาละงาไม่รู้จริงกว่าสุดแล้วเสร็จจาเรานาจีหุบล่ะท่านเนี่ยจีตาไม่รู้จริงลูกพญาเพชรดอกหมู่ตวาดล่ะเบกวยตันตระเวรามีอยู่เหมี่ยวด้วยจองญาอุเฉตฉิตมีปองโดษาธาวิปัสสนาชุบวาโลเนยิจามหาปมาดาดะบาหมุเดใต้ติมีสีบวยเดอกิเลสจองคะเนยิ ตายิตมิยิสีบวยยะยิยวายิซวยิမျိုးยิเมยิซวยิตะโคยิเบมนะโกยิไอ้เดมงายิสรตะลงบาบาดาล่ะไอ้ไบดะอะยิมันนาโกกิเลสาจ่องคันะยิโลขอดีไบดะอะยิมันนาโกกิเลสาจ่องคันะยิโอกุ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 มาชาจุบดุละชาชวยมะเลเผ่ห่อบล่ะเอ้กุกุด้วยละกุชามาเว้เผ่กุกุกุปิ่มมุสิมมุกุกุไรชามาเว้เผ่กุคันะละญุโทเผ่ยิงอะละคันะจ่องคันะยิ อิสระดะละญุโทပြီးတော့ဆင်ရှင်ပေးရင်ခန္ဓာကြုံခန္ဓာရေဟုတ်လားဘယ်ဘယ်ဒါတာတိတိခဲ့လဲလက်ညှိုးတော့ဆင်ရှင်ပေးရင်ကိလေသာကြုံခန္ဓာရေခဲ့တပါရေးတဲ့လုံထွေးနေကြလေးတယ်လဲကျုံရေးတဲ့လုံထွေးနေကြဒါဘယ်တော့ကြားကြပါလဲတန်တရာနဲ့မြဘယ်ကျုံပါမဝကြသေးဘူးလားကျုံပါမဝကြသေးဘူးလားဖះကိုယ်တော်မိတ်သာနာတော်မွေထားခဲ့ဒါစီကျုံပါဝသေးခြင်းလို့ညံတခင်ပြည့်တဲ့လုံလေးဟုတ်လားအဲ့တော့ အဲ့တော့အားနဲ့မန္တတင်းလို့ပြင်းပြထန်းတာအားထုတ်သေးခြင်းလို့ညံသခင်ပြည့်တဲ့အလုပ်ကြတော့ခင်ဗျားတို့ကအမတန်သူအေးကြပါလားကျွန်းစည်းကောင်းကိုကျွန်းကျွန်းအလုပ်ကြကြောင့်ခင်ဗျားတို့အပြည့်ပြလို့တော့တဲပြီးတော့ဝူရီကကောင်းကြပါလားတဘောကပေါက်ကြလားအဲမဘမဒတာဗံဗုဒ္ဓတိုက်တိမီစီဘောဆိုကိလေသာကြုံခန္ဓာရေခန္ဓာကြုံခန္ဓာကြီးနဲ့လုံးထွေးပြီးတော့ကျွန်းစည်းကောင်းမလို့မှာခင်ဗျားတို့ကပြည့်တယ်လို့
ကျန်တဲ့လောကီလို့မှန်များတော်သည်အနေကောင်းတဲ့လို့လားအနေမှားတဲ့အလုပ်တွေလားအနေမှားတဲ့အလုပ်တွေလားအနေမှားတဲ့အလုပ်တွေလားအနေကောင်းတဲ့လို့လားအနေမှားတဲ့အနေမှားတဲ့အလုပ်တွေလားအနေကောင်းတဲ့လို့အာထုနာပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဟုတ်လားတဲ့ကောင်းရှိလို့ခေါ်သည်အနေဆိုးတဲ့အလုပ်တွေလုပ်နေပုဂ္ဂိုလ်တွေတဲ့ဆိုးရှိလို့ခေါ်သည်တဲ့ဆိုးရှိတဲ့တဲ့နေတော်လဲနေခြင်းဆိုတည်တော်လဲတည်ခြင်းဆို ရောက်တယ်ရောက်ချင်းအပဲလေးပါရောက်ချင်းစို့အနေကောင်းနေကြပါမှာနေတော်လဲတဲကောင်းရှိတည်တော်လဲတည်ခြင်းကောင်းရောက်တယ်ရောက်ချင်းကောင်းခဲ့ဆိုးနဲ့ကောင်းပြောင်းလဲတည်ခြင်းလို့ခဲ့မြတ်တန်တရာနဲ့မြအဆိုးတန်တာလေကကြတန်ဝေကကြကြပါတော့တို့ဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဖရာကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတိုင်းတို့သည်ပမတ္တသနာမစတာရောအဘယတကခဲ့တတိတာ
ပမတ်တာသနာမှာတတော်ကောင်းရေးနိုင်မိလို့ပေါ်ဆက်၍သူ၏နေသူ၏နေကကြပုဂ္ဂိုလ်ရာစတာတော့အဘာကြောင့်နေတရိတာပိတ်တာသူရဲ့အပေလေးဘုံတို့သည်တက္ကကရာတရိတာမိမိတို့ရဲ့အမြင်နဲ့အင်္ဂိယတွေဘဝအနေကြကြပါပဲ။ခမေကျတို့ရဲ့တန်တရာခီတို့ရဲ့အမြင်နဲ့အင်္ဂိယတွေဘဝဘယ်မှာတယ်လဲ။ဘာဖြစ်လို့အပေလေးဘာမှာအနေကြကြတယ်ထင်တယ်လဲ။တတော်ကောင်းရေးမှာသူ၏နေကကြလို့ ပေးကြီးနေတာမှာအတ္တဓမ္မဒေါဝါသာမပါဘူးလား။အဲမေဘေးအဲ့ဒါဘာဘေးတယ်လဲ။အဲမေလျော့တဲ့ဘေးမေလျော့လေးလေးတေလိုမဆုံးလေးလေးဟုတ်ပလား။ဒါမို့တိတိဓမ္မသောကမင်းတို့အနောထာမင်းတို့ဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်လာတဲ့တရားလေးအပ္ပမတော်အမတံဗဒံပမတော်မေဇုနောဗဒံပမတော်ဟုတ်ပလား။မေဇုနောဗဒံပမတော်ကိုယ်တေကိုမေ့လျော့နေခြင်းသည် မိဇုနောတေးကြီးဗရန်အကြောင်းပဲကိုယ်တေကိုမေ့နေတေလိုမဆုံးကြီးကိုယ်တေကိုမမေ့ရင်မတေးမှာပြီးနေပါရောက်ကြမြီခင်ဗျားတို့မေ့တဲ့အမျိုးသားလားမမေ့တဲ့အမျိုးသားတွေလားတန်တရာနဲ့မြာကမေ့တဲ့အမျိုးသားတွေဖယားသံဃာမှုထားကြတာကမမေ့မလို့အတုသေးခြင်းလို့ဒါပြန်ဖယားမျိုးပြောင်းနဲ့ကြိုးစားပြကြပါဦးဒါပေမဲ့အရင်ကခဲ့ဥပမာတော့နှိုင်းဥပမာတော့ရိုင်းတာပေါ့ဗျာဟုတ်ပလားမေ့လျော်တဲ့ကဘာကောင်းတွေဖ
aku kami ada abjad lelu juzah marga payahmu. Di bawah kaya lu, punya beramu pina, punya meminin lu, payahmu pina kaya juzah dijen lu. Dalam ini semua tidak dalam amita ba. Ma ba ma da da ba mau dia tadi demi siapa dia kiri dia jangkaan aje. Karena jangkaan aje ni dong trip nama, milo pasal lu menira jawab ni. Tuh kadu ni ma kejadi sih do, pisah dia nyalang liang dia dek kagala jama. Mesti mah bukuri lah, tiada mah bukuri lah. Eh, tiba tiba aja leka. Kan nama itu lekang, kan mana nama itu lekang, kerin nama itu lekang, nama itu mew, demi mew, macam apa ben? Tiada tu nama si. Hebla, eh, kan nama, kan mana nama, kerin nama, nama itu mew, demi mew, macam ni, kagala jara mah. Kau mah dulu kau ni ka, pelapian ni macam tuin. Hebla, tasyolu dah, tasyolu ada mew, tami syolu ada mew, tiba le, si macam ada mew. Hebla. เออเอ็งเสียมันจะทำกาลเสียมันจะทำอยู่เสียมันจะจริงเนี่ยลงทุนบีกันละพวกนี้กงชัวร์หรอกใช่ไหมกระดิกเขาเนี่ยบ้าอุ้มได้ละแต่ถ้าตรงนั้นจะเสียไปได้เช่นนั้นเนาะอะไรแต่ถ้าตรงรู้เนี่ยนี่จะตรงอันนี้เอาไว้ตาลูกคนยันนี่เนี่ยมีอะไรกางตรงเออรู้ไหมหมู่บ้านเนี่ยเขามาดูเอเบลีบ้านเนี่ยเงี้ยมีดาวจะจ้าตัวไม่ตัวเองกูจูเนี่ยจริงเนี่ยจะเราไม่รู้ลูกปีศาจตีอันยังต้องเลี้ยงเสียเด็กข้ากาลจะมา ไว้บริดารีโนอ๋อนี่จริงๆนี่กันลูกที่จริงๆเป็นเพียงอาเดียวได้จูมาบอลาลูนี่จริงๆนี่กันลูกที่จริงๆเป็นเพียงอาเดียวได้จูมาบอลาลูเมียยี่บ่จริงเนี่ยจริงนั่นลูกมาตายจริงชีจ้ากงดีมาหัวดำมาชีจ้าบาดีเนี่ยนักคนนั้นจะกามาเบียวได้เปล่าแต่คนนี้น่ะมาเบียวได้ชีได้เปล่าแต่ยังเบียงเลยเดินนั่นเลยจริงอัลลารู้ตัวไว้เช่นทั้งคนยากุลนั่นจริงมาแล้วหนุ่ยมาแล้วมูราดีตามมาเลยยี่จริงแต่เราไม่มาแล้วยา ชิ้นก็ชิ้นนั่นแหละเอ๊ะจะเป็นใครหรอพยาบุญยาจุนนั่นเจริญเลยบาปกูจูดามะวิบัตินาอัตุยามีตานั่นรู้จังว่าจุนนั่นเจริญเลยบาปกูจูดามะโผล่บาปกับพี่ยาจุนนั่นเจริญเลยบาปกูจูดามะเอเบลีบามาลังเงี้ยจริงจังมาลังเงี้ยเขมรยาวชิ้นนั่นเลยบาปกูจูดามะเอ๊ะจะเป็นใครหรออักกงเนี่ยกาลีอักกงรู้จริงเลยวิบัตินาจูดาบะสู้เนี่ยกาลีอักกงรู้เพียงเก่งกว่าจริงเลยวิบัตินาจูดาบะ แต่สู้กับเบี้ยชาไปได้เลยวิบัตินะอากงมุจงด้วยได้เลยวิบัตินะเขมรู้ถ้าตัวกองเดาตัวกองก็เอาชูเนนมาไม่ใช่เดาหรอกเอาล่ะอันนี้ลงลงถอยได้เลยเบ็ดเราจะมันไม่จูดานั่นใช่ไหมได้เลยเนเนจูดานเนเนจูสีได้ไหมเนี่ยเนี่ยจูดานเนเนจูสีได้ไหมเอาล่ะเออป้อมยังจูดานเลยลงลงจูสีได้ไหมตัวก็บอกจ้าล่ะ ถ้าเป็นกงกุ้งนั่นเราทำเขาไม่รู้อันนี้ช่วยไม่รู้จริงเขาไม่รู้ปุ่งโอเยดีดาเบ้ตัวเราลองดีอะไรก็ลองลองเอาชูมาสีบูอันนี้ลองลองถอยได้ลูกเข้าไปละเออดูอันนี้ดีอันนี้ยากกว่าเราทำอ่ะกงลองเขาไม่รู้ทุกอย่างเลยเด้ในเพียงวันเดียวไม่กันพัฒนาไม่ได้เลยเออดูดีอันนี้ยากอีกแบบเนาะถ้าเป็นเขาได้มาจ้างเนี่ยจ้างเนี่ยยังยังเทมีก็ได้สู้จอมยี่ดีจูดามได้จ้างเนี่ยตัวเราลองดีอันนี้มาสู้จอมเบ้ เอาล่ะถ้ากูจะตั้งบุญมาเปลี่ยนเนี่ยพยายามไปเลยอโมยไปอโมยดีอโมยดีอะไรอีกเด้อเบ้เชื่อว่าเชื่อแล้วแต่วิบัติหน้าชีวามันจะเจ้าหน้าข้านามาเลยวิบัติหน้าชีวาจะอายุช้าชีบามาละ
Eh, Dabin, Hobla, Deasha, Kanamadri, Kanama, Badia, Deshi. The Jade Kana, you people doing, Deadra, say. Jade Kana, you people doing, Deadra, say. Kanaga Banabaji. Nabalo, Silo, Nabalo, like you, Damelo. Go Jade, the Vashu, Kuzen, Kayin, the Vashu. Kanangaba, the Dibla, Webanado, a sugar under the Dibla, the Dija, you bought there, a sugar in the Webanado, Libamia, Beula. Jogo Shiro, Kaya Nubada, the Dibadan, Wedenao Shiro, Wedena Nubana, the Dibadan, Dinya, then Hara Ojuro, Tama Nubada, the Dibadan, say go Juro. Eh, Devin, the Dibla, Livana, Kanangavane, the Shadibla, Dudubella. Eh, Devin, Jogo Shiro, Jogo Duyamala, you have Pippa, Mionju Amala. Eh, Jogo Shiro, Jogo, do anything, Shuba Brazil, Nyan, Nyan, Audanjan every day. Hopla, Joey, Pippa, Mionju, Shuda, Bama. We bother not, I said, tell an anime. We're now Shulu, we're not doing Shuamala, we're not people, Mion Shuamala. Eh, we're not Shulu, we're not doing anything, Nama Badidida, Nyan, Nyan, Audanjan, is it? We're not people, Mion Shuan, eh, Mama? We bother not, I said, Teme. Hobala. Say go Shulu, say go to Niamala, say go to On Shuamala, say a people, Mion Shuamala. Ah, say the Yodi, we're not the better Mlodo, we are. Pita dia pia dai ba ba lo da da ba do phit pya ko tan chu da pya ma a da dhamma nubadana be de chai de tadi tan chu phit pya twe yin vipassana a si phit pi lo au mai tha de pya phaya a lo do pi twa pi lo ma so nai mu la eh ko san na de ko a ko lo pi thong twa mai lo ma so nai mu la de phit pya chu bo lo ko ju ko si bwa a si phit de lo a cha shi ba ma la eh da pya phit pya a thu de a lo lo ko ju ko si bwa a si ji si nya da a cha ma shi bu lo au mai tha ba Jana Logi, see boy, Mansina, Digaro, Hobola, Ero, Chan Nabianale, Dia Lelo, Nemazu, a bed town jogi, eh? Batown jogi, eh? Eh, Damicado, see a candalo, a bayota bogua, a shama shaba, Hobola, Chana candane, a bayota, a miaza, the Lomitava, Damo, Logi, Golden City, Mansinado, D. To the wrong yana, a tank oh, a show machine, Bamua, and a bed town jogi de bay. The Boga Bajala. Jaja Chan Alili, Tadia Agon Lili, Tadia Agon Lili, a bedroom Jaja Net Lili. So the new bombard if she got on my venom. Tell me to the wrong diayama. A Yanga Boga Babi, Meshi Maja, Laza, Akongo, Nita Babu, Majoga, Bibula. Eh, Damiko, Dali, with Jews, Maju Abu took the Mibula. Come out, we better than Nibibo Makeno Babu, no? Hello, come out, Kanangabaga, Lebra, Abuba, Babala. Eh, Konyanga, Shuji, boy, Jogo, let Shuji ba. Hopefully, Jogo, Julo, Joya, Pipeglu, Nilo, Tinra, the Pian, Alacuna, like Kuna, like Peter, Kamatame, Alaw, Sue, Julo, Yam, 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 Line, Jogo, Julet, Nana, Babi, Dave. The Boba Jara. We don't know Shudo, we not Pipia Mio, Yanama, Amnesian, Navy Doyen, Ada, Kuna Lapeta, Kamatama, Swear Shudo, Piam Yam de Rene. Hopula, say go Samuel Swear Shudo, say ya Pipia Glu, Yanama, Amnesian, Red Piazza, say that Nubazana, Tadibian Kamatan, Kuna Lapeta, Kamatama, Swear Shudo, Piam Yam de Ne. Hopula, Kamel, Sambo, Kuna, Debroma, Amagujan, eh? Sambo, Dwe. Hopula, not a little long Samuel Swagidan, say Rosero. Nazi, we didn't know the sweater. Took out, we didn't know. But we didn't know it. Eh, Damandu brother, not at the Wally, not at Damagli, Jugu brother, not at Yoguli. Hobola. Timmy Kerlo, the other loner, Simon Amil sweat, Harabala. Eh, Nyan Yam Jaja Pibigala, come out, Kanama by the boy in there. Eh, say she wanted, we didn't know Yoga, we didn't know it. So Yoga, say Yang Yau Lala, the Luma Pizine. Hopla, good yanemas. So I got media go, Melupena, Tana, Shudo. Do you know, pay the other shoe, Pippa Mimo, Louis May. Pamimo, Louis May. Eh, David, Shoe Amara, Kana, Tria Mara, Dwinda. Hopla, a boy and a twinilo. We bought Namaki, they know. Come at Uberman, a yoga babi. Oh, pay this raw, I've been a boy and a bello ya. Eh, David, a boy and say on ya. A boy, Hobola, Eddie Boy and Kaisa Lupia Marala. Eh, a drinker, the Carado, Pagini Mazin and Milo Yabamala. Eh, Yamazin, Nama, Turin Gilu Yama, Sajia, Kaujia, Hobola, the Roman in lobby, the Gajan in lobby. Hobola, Elo Carado, Turin Dirajaro,
man sabido, Torin Gia, Ala Nyamiazi. The Boga Bojala. The Boyan in Minaga, Bagri Miazi. Adrena, me on Torin Gidaga, Nyamiazi. Duragonda, Duragonda, Nyamiazi, Punjia, lo. Papunjia, lo. Eh, Damadu, Torin di Lucore, Baldi Lucore. Adia, Domioci di Rago, Panemioci de Le. Eh, Pinya dia demu, Winin dia demu, Pinya dia demu, Panemu duale. Pinya dia madi, Winin dia panchadi, Pinya dia torin di Hobola. Era, Cavello, Chuina Badura, Ara, Kaledi daga demu, Luigi di da demu, Prena di da demu. There's Chuina Badura, Badu di Pinya, she don't pimele. Eh, torin di, Kalia, Shuibedi, Mabo. Do you know how cook Bob the Blouse, Dapala Shime? Hola, Bravo Dimabo. Put in the Jarro, Tapanem Hola, Blouse, Daga, Milenjue, Do you know, Acono Bido, Madibula? Eh, Dabi, Dipina Dina Gia, Ma. The Boga Bajala Dabi, Shuamara, Kana, Tuyamara, Dwinda, Shuamara, Tuyamara. Shugun Mule, the Baba Badi, Ningwin Bomale, Nyanya Badi, Shugunga Kanangaba, Ningwinga Pibia, Niwaminala. Eh, did I make Jade Kanaju, Pibia, Mion Shu Nanya? We bother than making Naba, one of my game me dabe. Hobble, Tedia, a Puamun, a Pubi dabe. Now let Peter Kanela Chobi dabe. A Beliban and a Kamado, a Kaita, Uda Gwebi dabe. Pibia de Cello, Mion Aduna Yene, Ponya, or Janin Janga, and Molo, no, Lubo Adozin, a Kagala, Lila, Leather, and Kagala, Sardinia, Madri Buddha Gabi, Pibia de Chemion Adone, Gozan de Cabala, Abemalabu, Sobe, Pelu Tautana, Yedit, or Majona Muno, Edo, a Goza de Cabala, Edo Pibia Glit de Chemion Adone, and Goza de Cabala, Abemalabu, Pelo Ato de Le. Go to the garden, my pia, corner the woman, Babula. Go to the garden, my bunga, we bet the pia. Hobla. Hello, don't let the garden, my bunga, the kibia with the bubia, or the balagaba, my bunga, Kagudan, Gornago, Kataba, Gorama. Hobla. Dabi, keep it the chair, Mia, Mio Adonan, eh? Pia, corner the Naduya, be the ghetto. Give me a madaula. Dabi, come on. Pongiro Pia Balimipiera, Lady Jinak, while Dendrima, Payavo, Najina, she do a poor mala, Nathana, she do a poor mala. Then Peter Gale, Lady Lamio, Adam Namade, Payan Najis, Suna, do ya be the ghetto? Tell me, go a be manca, Ado Araga, Palau Camado, Kayeno Le, Palau, a yinni malo le, Yalame, a Madiga, Tambugo Pialu Yabala, Peter Gale, Chemio, Adam Nanga Nane. Go there, the Gavala, Bemalabu. Ferdi Yonanya, Kaida Kera, Tonajana, the Damania, Tama Follow Day, Pidi Moa, Duka Lady Go, Pedro Yamo, a Yinima Buna, Shia Madale Jaleme, and Yazuna, Nice Ajima, so in the Adama Adu, the Gamaduya, Jamade, Yonanya, Kaida Kera, Tonajana, Saida, Damania, Tama Follow, the Pidi Moa, Duka Lady Go, Pedro Yamo, a Yinima Buna, Shia Madale. ได้ไปขะนะรู้อัญญะถั่วไล่ตาတော့บ่าอัญญะนํามาก็ไม่ดูเนาะผิดๆติเฉยเมียนอาดุนกูซะตะกะบาอเปมะลาวุโลโซถ่าล่ะโกเปดเจมันไม่จู้ซะเนี่ยชื่อมาได้เลยแต่เป็นขะนะรู้อ่ะอเปเล่บาเป้ขะนะรู้อ่ะบ่ามาถีจะโลขะนะรู้อ่ะหุบล่ะอเปเจ้ามาขะนะถีไม่ถีญะโลบ่ามาถีจะโลไม่หมู่จะโลขะนะรู้อ่ะ ตรอกองจีนมาตุ้ยอีลีเนี่ยญ้อมหน่าญาละไก่ตาแค่ตาเลยขะมะรัวอะยินนี่ไม่ปิ่นနိုင်ชื่อยะเลยดล่ะบาเปิ้ลุเปียงไล่ชื่อเปลี่ยนไล่เส้นละกุ๊กไล่เพ่ไล่ลงเนี่ยจ้าบาเปิ้ลุป่งเป็ดปะเนี่ยจ้าบาเปิ้ลุอมูยาดิฉู่ยิ้นปะเนี่ยจ้าวิบัตตนะแม่เก่งงาบาวันเนี่ยมาเก่งอ๋อถุเนี่ยอะอายุตัดเนี่ยเราไม่ดูไปบุล่ะไม่ได้อายุตัดยินณีถั่วบาดิโลสู่ตองยังไม่รู้ อายุได้ยินเนื้อแท้บ่ตีจาพี่ตะเกดูวิปัสสนาอาถุเนี่ยโยคีมะแลหุบล่ะเออแม่งงาบาวันเนี่ยมาเกยอ๋อวิปัสสนาอาถุเนี่ยโยคีมะแล
Kodabari nimin trap you ba dilo sudong that lubamala. Eh, ingashiba megin shiba ingashiba yido megin ne bizo ye. Kodabari nimin trap you ba dilo sudong that melo. Megin abanya wanema. Kayona, we ba atu niba. I wouldn't da babe. Okay, the yada de bura keduaru nandada. We ba na bura kedua megadamo bodadi. Nitroyen, I wouldn't in nitrama. De yabi de gado. We bother than making up a yana one of my girl, never go down upon Dibua, be Maluba, be. Read that, show them a he, babe. Mabua, Begula. Eh, Dabin Kamado, Macon, our beja, Ginole, we bother, I don't know, be. Hobola, I go on the Ajab Ginole, we bother, I do that, Neome. Dabin Kamado, look out of the ma, the Chaco, the Chapia, the Kamado, Melujamala, Lujamala. Eh, Dima de Chaku, go in there, Nechabia, Unala, Lija Lumbia Neula. Eh, Daga Diza Livane, we ban low. We badidia Livabe, Lubidabe, Piada Nedangababe, Lubidabe, Udumala Chubidabe, Zona Mula. Oga Livale, Lumia Bidabe, Jabishababe, Lubidabe. Hobola, Kamado, the Chaku, say gentleman Lamaka, Piani, that low Lujiba. The Boga Bojala. Eh, Dabika, the low. Pijaba alojigo. Pira kamero aku ato yen. Dedi ga nao ma pibi ma de ma. Aku pibi mi aku chajin buamu ne dedi ga piu ni de la. Sai ni de la chajin piu da la. Eh, agali go. Na galandre chajin ma sai mu. Aku pibi mi aku pibi mi ane kana pibi. Hola kana pibi chule ni ane me. ตรุตรุเองဒီမှာဒိဋ္ဌိမှန်များကဘွားမှုနဲ့ပြုတ်မနေဘူးလားအေးဒါပြင်အကျွေးပြုတ်သလားလက်ငင်းကိုပြုတ်သလားပြုတ်သလားခင်ဗျားတို့အကြောင်းလောက်တဲ့ခါကျအကျွေးနဲ့လက်ငင်းဘယ်ဟာဘုရားလိုခြင်းဒီနေရာမှာကျတော့သူတော်ကောင်းတွေအားထုတ်နေကြတော့ခင်ဗျားတို့ကဘာပြုတ်လို့ခင်ဗျားအကျွေးလက်တောင်းနေကြတယ်လေဟိုဖျားတွေ့လက်တောင်းဒီဖျားတွေ့လက်တောင်းတောင်းမော်လက်တဲ့တောင်းဟိုကြိုက်သီးကိုပဲလက်သွားတောင်းရွှ
Dumari Gerole, Damia, Damia, Bianabe. Hola. Ero, Siamari Gerole, Damia, Bianabe, Pony, Anne Gerole, Damia, Pia, Joba, Sindu, Zidi, Bedodi, Groja, Bianale, Damia, Bianabe, Dando Gomoja, Deula. Palm Muri Pigunia, Berele. A Dom Muri Pinny, Lo. Hola. I do that, Luzuan Mubi on Juzaba, Ma. Nibon the Raga, Dalumia, Atoma, Yami. Hola, Una de Mudre, Luchana, Nachana, Luzi, Nadi, Dalu Yadi, Una de Mudu. Una de Mudre, Pima Chanda, Dalumia, Tamata, Atoma, Yami. Momana Mudre, Nibanja, Dalumia, Atoma, Yami. Dalu Nenama, Mia, Atolo, Yami. Double neighbor, neighbor, come out. Don't do that, Yaja, the land, doing, come out of she, and I name it here. Neighbor, don't go and don't do that, Yaja, the land, doing, come out of the she, and I name it here. Come to Madame Bulum, Yaja, the armor to Bulum, Yaja, the la. Eh, Devin, don't want to, I know not, eh. Hobola, oh, Yajina, Ludida, but she, but Yama, Limo Babu. The Boga Boyala. Eh, Lumadi, Adale, Dedicly, go in a go, Piangi, Tanner, the Adama, Atun, the door, Camero, Pipia, the Chemin, Maganara, Wanema, Hobla, second, Yabula. Eh, the other Camero Pip went to Gunama Bibula. A coup Pipia, a coup Dabe. A believer like good, the guy, you, John, the young, John, go better, go, John, the young, a pain, and Madubula. Eh, Demin, Caro, I better got Luby up when I better got Luby up, Yara, be. Terjemah, abel lepas mah, kanan abel dah dia, kanju itu jenis la, kau di kuma susah muda bokuri mo, ni ane abel dah dia lalu lego, mami mula aduh jauh balu, punya tay doni dah, dabo, tu kata mah, ni ane abel dah dia lalu mah, kamera tu, nak ni tuin ni ya, macam ni, abel beli a kamera tu, a cium itu ni neno, siapa siapa bala, eh, dah mih kamera tu, terlalu semua tay doni dah mih, dabo bau jauh balu, tak ni ane di negu ni, ya dah lalu lego, macam ni mami bula. Eh, Dabin, Kanawa Kanabio na Pibia, Judan Yanga me, Hobla, D Megan Nava Nyango, Dima Kana Logarin, Nyamazi Punjido, Hobla, Pibia de Omine, Nyan Lenko Danama Gang, Abba Bola, Sunamula, Begrin Mazina Gilomiala, Nyamazina Gilomiala,
ဟောဆက်ကုံဥဒါဘာ ड़ी ညာဥစီမနေဘူးလားညာနာဥဒါဘာ ड़ी ပညာမကင်ဥစီမနေဘူးလားပညာဥဒါဘာ ड़ी အဝိဇ္ဇာကိုချုပ်တော့အဝိဇ္ဇာရဲ့ဆန်းကျင်ပဲဝိဇ္ဇာဥဒါဘာ ड़ी ဟုတ်ပလားညာလေးကိုသန္ဓမကင်လာတော့အာလောကဥဒါဘာ ड़ी ဓမ္မသက်ကြကြဘုရားကိုတော်မကြဒီမကင်အလုတ်တွေမကင်ညာကိုပရိယအပြင်၅မျိုးတော့မဟုတ်ထားဘူးလားတလောက်ကြီးစီးများတဲ့လူကြီးဘဲ့တော်ညောခင်ဗျားတို့အမှန်တိမိလားပြင်းပြင်းထန်ထန်အာမထုံနှန်းရှိရမတယ်လေဟုတ်ပလားဒါမို့သေးတာကအေးမယူအပေမရဘူးဒီညာလေးကင့်သွားရင်ကိုကျိုးနေရမစိုးလို့ခင်ဗျားတို့ကြိုးစည်းဝါမျှော်ကိုသောအားဖြင့်ဟုတ်ပလားမဖြစ်မနေခင်ဗျားတို့အပေလေးပါးပဲစိတ်မေးရမရင်အမှန်တိမိလားစူးစမ်းပေးကြပါမတ်တဲ့တုန်းကမလားတဲ့တုန်းကမလားဒါပေခန္ဓာသွားခန္ဓာပြုတ်နဲ့ဖြစ်ပြရှုတဲ့ညာကမဲ့ဖြစ်ပြကဘာသစ္စာကျူတဲ့ညာကဘာသစ္စာအဲဒိဋ္ဌိမန္တနာချုပ်ဟုတ်ပါဟုတ်လားနောက်လည်းပြောအာကုသကံနဲ့အကုန်ချုပ်သိနေတာကဘာသစ္စာနောက်တော့အပယ်လေးပါးခံလာတဲ့နဥဒါကွယ်မှာကဟောဒီမိစီမသောတပံပုဂ္ဂိုလ်ကိုမျက်မှောက်ပြီးတော့និရောဓသစ္စာမပြောရပေဘူးလားဒါဖြင့်ကံမြတ်ကိုကိုကိုဟုတ်ပါလားကိလေသာနဲ့ချစ်ခရာတန္တရနဲ့မြဘာပဲဒီတကသူတော်ကောင်းချစ်ကလေးပြောင်းချစ်ပြီးကလားအပယ်လေးပါးပြလုံးဝစေရသည်တောင်းခန္ဓာရဲ့ညံသွင်းဖြစ်တဲ့ကောအမြင်ရှင်းသည်တောင်းကိုယ်စီကိုယ်စီကြိုးစားမြအထုံနိုင်ကြပါစေဂုံးသတည်း